Harikuburayo eshaaha bushaaha Radio West ekajaguza emyaka 26 ei yaamara omu buheereza bwayo, abaheereza ba Radio West bacamwire abantu ba Bwizibwera omuri Kashaaro okufa kwabura omu mahaisa nyungu g'ekinihiro Mirankwongyere. Muzafari yali mukubi wa puule nga tukakuba fene ku street ze Kaleerwe ayaba radio mu China gitwale kumbe aba China bagime batwale yaraba bamwetolode kumbe bamulabye. Abantu abahikire aha mwanya ogu bareebirwe n'amashemererwa hamwe n'amatwengye obwe barikwereebera n'agaabo abazini hamwe n'abaheereza ba Radio West barikubacamura. Ebyo bikiri aho, Omuny'eishengyero wa Isingiro North kandi ori minisita w'eby'obuhingi n'oburiisa Hon. Bright Rwamirama nawe yaahayo ente okuhwera omu kuriisa abantu eizooba rya nyenkyakare. Rediyo yaanyu egi erabisemu okushoboorora ebintu bingi na munonga ebikwatiraine n'entunguuka kandi yaaba n'eiraka rya gavumenti omu kutaho puroguraamu za gavumenti n'abantu okumanya oku bajeti ya gavumenti oku erikutwaza. Ekinihiro eky'omwaka ogu kyetsirwe Mirankwongyere kandi nikiija kuba omu kishaayi Kakyeka eizooba rya nyenkyakara Orwamukaaga ebiro 26 kandi okutaahamu n'omutwaro gumwe gwonka kandi gates niziija kuba niziigurwa shaaha emwe omu kasheeshe. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.